Ayo CJ 40 14 sesir. Nek udan angin tumbang kabeh. Loh, tumbang kabeh. Wush. Durung sinang kidul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, jumpa lagi dengan Ali Rahmat Official. Badai angin sering menerjang di area Jawa Timur, ya, daerah Sidoarjo, Surabaya, daerah Blitar juga, hingga meratakan semua pohon pisang yang super-super. Tapi ya namanya itu musibah, jadi kita tetap syukuri saja. Kita lihat seperti apa contohnya yang tumbang semuanya berserakan. Ini salah satu wilayah atau bagian Penggalan yang saya video. Sebagian tidak saya video karena kondisinya memprihatinkan, miris. Ini aja sudah miris lihatnya. Kita cek bersama-sama. Ya, sebelumnya jangan lupa komen, like, subscribe yang harus subscribe ya, share kalau bila perlu ya. Oke, lanjut. Nah, ini salah satu contoh yang tumbang CJ 40. Bisa dilihat 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 sisir. Ya, ini belum apa-apa ini. Wong di jantung aja belum disunat. Ini patah kok. Anginnya luar biasa memang, Lur. Sampai banyak yang pohon tumbang ke jalan-jalan, ada yang kecelakaan juga. Kita cek satu persatu. Tidak apa-apa kalau hanya cuma pohon ya, yang penting tidak mencelakai orang ya. Kalau hanya kebun pisang pohonnya nggak masalah. Yang penting orangnya masih selamat, alhamdulillah. Loh ya. Dan rata-rata belum mengisi, belum berisi sudah bubuk semua. Kita cek lagi. Ini belum yang di kebun selatan tuh. Sana buahnya sudah gede-gede, tumbang semua. Termasuk ini. Ya, ini sudah diambil kapan hari kita repening. Tapi belum sempurna karena masih terlalu mudah. Kita lihat lagi. Nah, itu belum berisi juga, masih seperti itu. Nah, kalau ini sudah, alhamdulillah, ini penyanggannya sampai 2. Wah, kali ini sudah siap panen, Lur. Ini harus segera kita shift, segera kita amankan. Kapan hari 2 hari berturut-turut hujan deras. Kemarin sore kayak gitu loh, Lur, buahnya, Lur. Ya, mantap sekali. Warnanya lumayan banyak. Oke, sekedar informasi saja, mungkin ada yang kesamaan ya. Haha, komentar ya. Mungkin saya kemarin juga ada yang nge-DM ke saya, sama Pak Ali di daerah Madura, punya temen juga sih. Itu juga banyak yang tumbang. Terus ada lagi yang dari Semarang,
Banyak yang tumbang semua Pak Li, hujan angin. Wah, banyak temennya. Ada yang juga dari Bajul Kesupen. Kok Bajul Kesupen, Boyolali. Itu juga info ke saya. Waduh, pisang saya tumbang. Banyak yang tumbang Pak Li. Waduh. Intinya ini hampir merata ya. Hampir merata. Oke, terima kasih. Semoga informasi ini bisa diambil hikmahnya, bahwa semua itu kita tidak bisa berbuat apa-apa, hanyalah berserah diri. Yang namanya musibah itu kehendak Allah. Mudah-mudahan ini musibah, bukan azab ya. Mudah-mudahan semua bisa jadi azab, karena Indonesia saat ini lagi genting ya, memang lagi kisruh. Semoga Indonesia tetap cepat damai, aman dan sentosa. Oke, dari kami Ali Rahmat Official. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.